After login, you can earn 1.00% points for every. Please select menu. '로그인하면 1.00% 메뉴를 선택해 주세요.ログインすると 1.00% ポイントが支払いに獲得できます。会員様にカスタムメニューがおすすめ。Please select menu.